Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр, къе чи студиядиз мад са сеферда чи дуст, лезги авар, Кьасумхуьруьн кьилин мискӀиндин имам Шамил Омаров мугьман хьана. Чаз квез хабар гуз кӀанзава гьакӀни, эхиримжи кьве вацран къене Шамил гьажиди яргъал тир кефер пата Ямало-Ненецкий автономный округда ва Ханты-Мансийский автономный округра гьанун диаспорайри ва образованидин департаментдин теклифдалди фена, гьанал марифатдин темада лекцияр кӀелна, чи ватанэгьлийрихъ галаз суьгьбетарна ва гана чи дуст фенва гъвечӀи гьаждиз, умрадиз, Меккедиз ва гьа и месэлаяр ахъайун патал къе чаз Шамил стха мугьман хьана ва чна адаз хвашгелди лугьузва. Шамил гьажи, чун шад я куьн чи студиядиз мугьман хьунал. Чаз куьне ихтилат авун кӀанзава, куьн аниз гьихьтин кьисметралди, гьихьтин теклифралди чна инал лагьанатӀани, куьн акъатнатӀа, куьн ана гьикӀ кьабулнатӀа, за чиз еке ихьтин рикӀел аламукьдай вакъиа куь уьмуьрдани хьана ва гьана авай чи ватанэгьлийрин уьмуьрдани. Чухсагъул, Низамудин муаллим, зунни гзаф шад я мад сеферда квехъ галаз таниш хьуналди, инал ацукьуналди, ихтилат авуналди. Куьне кьиле тухузвай кӀвалах гзаф менфят авай кӀвалах я телевидениеди. Сифтени-сифте гьа гаф лугьузва. Ахпани, шукур Аллагьдиз, эхиримжи кьве вацра гзаф яргъал рекьеризни акъатна, сад лагьайди Ямало-Ненецкий автономный округ, Ханты-Мансийский автономный округдиз акъатна. Куьне лагьайвал, икьван чӀавалдини фейи йисарани чун аниз фейи тир. Ахпа чи ихтилатар, чи гьана авай дагъустанвийрихъ галаз жезвай встречаяр гьабур акурла, гьана авай департамент образованиядин чӀехида чаз теклиф авуна, заместитель губернатора Ямало-Ненецкого автономного округа, чи ватанэгьли, дагъустанви, гьадахъ галазни чун встреча хьана чи, гьабуру чавай тӀалабна хьи, гьана авай вузар, ссузар, университет, колледж, школайрал чна гьа аялрихъ галаз тербиядин, общий нравственный ихьтин ихтилатрин, диндикай, чи мусурман дин гьим я, вуч я, адакай ихтилатар ийидайвал. Квез лугьун, гзаф ихьтин программа, гзаф насыщенный программа хьана чи гьанал. Вири шегьерра лагьайтӀани жеда, Салехарда башламишна, атӀа кьиле, гьабурун меркез я, Ямало-Ненецкий автономный округдин. И кьиле авай Ноябрьский шегьердиз кьван, арада авай вири шегьерриз чун фена лагьайтӀани жеда. Шумуд шегьер? 9-10 шегьер. Чна гьанал кьиле тухузвай аялрихъ галаз, жегьилрихъ галаз встречаяр тир, гьабурун суалриз жавабар гузвай, ахъайзавай чи хайи, чи чими уьлкве, чи Дагъустандикай. Гзафбуруз исятда суалар гзаф ава, Дагъустан гьи чка я, вуч я. Эхиримжи йисара чаз чизва хьи, туристар гзаф ава чи патара. Ахпа чна гьабуруз ахъайзавай чи тӀебиатдикай, чи инсанрикай, чи миллетар гзаф аватӀани садвиликай, дин ислам гьихьтинди ятӀа, дин исламди куьз эвер гузватӀа, инсан кӀан хьуниз, инсандиз хъсанвал авуниз эвер гузвайди я чи дин исламди. Ахпа за квез лугьун, куь коллегаяр са шумудни чкадал газетдин ва гьакӀни телевидениедин журналистрихъ галаз чи гьанални гзаф встречаяр хьана чи, гьабуру интервьюяр къачуна, чапнавай, газетрани акъуднавай са шумудни шегьерра. Ахпа, шукур Аллагьдиз, гьабурни гзаф рази хьана чи абурухъ. Куь шумуд кас ава? Чун делегацияда авай кьвед-пуд кас тир. Са-са вахтара чахъ галаз жезвай спортсменар. Чкадин? Чкадин, ва гьакӀни ина атанвай спортсменар жезва, чи тӀвар-ван авай олимпийский ва гьакӀни дуьньядин абур къачунвай спортсменар, гьабурни жезвай са вахтара чахъ галаз. Министерство по национальной политике и делам религии, гьабурун векилар, гьабурни жезвайди я чахъ галаз, вири поездкада тахьайтӀани, са-са чкайрал гьабуруни чаз куьмек гузвай, санал гзаф встреча жезвай. Шамил стха, чаз аквазва кефер пата, ина Ямало-Ненецкийда, ина тӀварар шегьерра, вучиз ятӀани чи дагъустанвийриз эвер гузва, чаз чизвайвал, гьакӀни ислам диндин ихьтин бинеяр Татарияда, за чиз, мягькем я, гьана чӀехи имамар, шейхар авай чка я. Вучиз ятӀани Заз чиз, гьана вичиз рехъ хьун мумкин. Дагъустандиз эвер гузва, Дагъустандин алимриз эверзава, гьана авани сир? Заз чиз, исятда къенин юкъуз, куьне лагьайвал, чун сифте гьана кӀвалахзавайди я, гьанал чкадин муфтиятдихъ галаз. Гьана авазва имамар, алимар, за квез лугьун, гьанални гзаф имамар исятда хьанва Дагъустанда. Дагъустанвияр, гзаф шегьерра авай имамар, гьана Ямал-Ненецкий Ханты-Мансийский автономный округра, дагъустанвияр, за им лугьузва хьи, гьамиша хьиз, вилик вахтара хьизни, исятдани диндин рекьяй мусурманрин алимар авайди, татарризни авайди, шукур хьуй Аллагьдиз, чи стхаяр я, ахпа амай миллетризни авазва. Но Дагъустанда хьиз исятда образование, диндин образование чирвилер авай алимар ихьтин кьадар, количество, маса чкайрай кьван авач. И ерина аквадай гьаларай. Гьам Мугьаммад Ярагъидин, къуддиса сирругьу, чи имам Шамилан ва гьабурун жугъуьн атанвай, гьадан вилик хьанвай алимрин ирс я чаз амукьнавайди. Ахпа чи абур акурла гьабуру куьмек тӀалабзава чавай. Абуру лугьузва хьи, чун агакьзавач, чаз бес кьадар алимар авач. Куь алимар генани гьикӀ лугьун, кӀелун патахъай, чирвилерин патахъай тежриба авайбур я, чирвал гзаф авайбур я. Гьа чпин местный муфтиятрини чавай тӀалабзава кӀвалах. Ва гьадалай гъейри за квез лугьун, чи ана авай стхаяр, представителар землячества лугьудани, диаспора лугьудани, гьанал, в том числе чи лезги стхаярни гзаф ава Ханты-Мансийский автономный округда. Гьабурун чавай тӀалабзава чун атун гьаниз, чи жегьилрихъ галаз инай гьаниз фейи жегьилар, за квез лугьун, гзаф пай чи дагъустанвияр гьана авайбур зегьмет чӀугвадай, хъсан къуллугъар авай, хъсан ихьтин кӀвалахал чпи хъсан патахъай чеб къалурзавайбур я. Вири патарихъай, гьи рекье хьайитӀани. Но сад-вад жезва хьи, чӀуру кӀвалахар ийизвайбурни жезва, жегьилар. Тамам гьар жуьре шей. Авайди. Гьабурухъ галазни чна ихьтин диндин рекьяй ихтилатар ийидайвал, диндин тахьайтӀани гьакӀ насигьатдин, чи бубайрин ирс гьихьтинди ятӀа, вуч ятӀа, гьабурал агакьарун патал, гьакӀ хьайила, за чиз Дагъустанда авай, гьабуру лугьузва, куь шумуд миллетар ава, мумкин садвал ихьтин чи абур акурла, гьабуру тӀалабзава гьа рекьени, в том числе межнациональное общение акурла, чи опыт, тежриба акурла, абур чпи тӀалабзава. Куь фейи чкайра, залра, заз ин куь ихтилатрани зун гъавурда акьурвал, гьана неинки са чи абур мусурман халкьар, гьакӀ маса динэгьлиярни авазва, гьабуруз куьне ихтилат авуна, ислам дин вуч ятӀа, гьадан ихьтин бинейрик ихтилат авуна. Гьабуру и кӀвалах гьикӀ кьабулзава, гьабур акурла чир жезва, абур мусурманар тушир инсанарни. За квез лугьун, Замдин муаллим, гзаф муаллимар, особенно муаллимар, абур авай са шумудни чи патал атана са яш авай, 60 йис хьанвай хьтин муаллим тир дишегьли. Атана шел кваз, атана урус дишегьли. Урус дишегьли атана. Молодой человек, вы меня заставили три раза плакать, лагьана, за время вашей лекции, лагьана. Ну, чна ихтилат ийизвай тир диде-бубадиз гьуьрмет авуникай, муаллимриз динда гьикӀ кхьенватӀа чи динда, муаллимриз авун кӀанзавай гьуьрмет, хатур акурла, абур аламат хьанва, ихьтин гафар лугьудай ксар гилани авайни лугьузва, ихьтин ихтилатар авайди яни арада лугьузва, инсанрин арадал. Гьахьтин аламатдин крар гзаф жезвай. Аламатдин крар гзаф жезвай. Шукур Аллагьдиз, чи ихьтин ягь-намусдин кӀвалахар чи Дагъустанда Аллагьди хвенвай. Ва гьа залра куьне лагьайвал, тек са мусурманар тушир, тек са дагъустанар тушир, урусарни, маса инсанарни, гьатта атеистар, гьабурухъ галазни чи ихтилатар жезвай. Абур чими авай чна лугьузва, давай открытый диалог ийин чна. Квез авай суалар це, чна кӀевиз са шейни авай туш. Ихьтин братской, дружественной обстановке ихтилатар ийизвай чна гьабурухъ галазни. Гьабурузни гзаф интерес жезва. Абуруз авай хьи представление, мусурманар ихьтин варварский, как будто абур авай хьи, дагъустанар только кукӀуз чухваз чизвайди я, гьа метрода инсанар гатана, са кьве инцидент хьайила, къалурзава ам вири абур авай хьиз. Ахпа са пай инсанриз гьахьтин представление ава диндикайни, в общем, дагъустанвийрикайни. Ахпа чна гьа кӀвалахар, стереотипы ломали лугьузвайди я урусдал, шукур Аллагьдиз, хъсанбур жезвай. Гзаф политикрихъ алакь тийизвай кӀвалахар заз чиз квелай алакьзавай хьиз аквазва. Куьне са диндин патахъай тахьайтӀани, гьакӀа Кавказда авай, Дагъустандин халкьарикай авай фикирар дегишарзава, куьне лагьайвал, стереотипар чӀурзава, гьабур дуьз рекьел, гьабур чун кӀанарунин зурба, зурба алакьун я квевай. Квез аферин. Гьуьрметлу Шамил стха, вахъ галаз рахаз кьезил я, регьят я, за чида, чи виликан лугьун хьи, диндин векилар, имамар лугьуда, абуруз икӀ лугьуда, за чидач. Гьабур бязи вахтара, ну, капӀ ийизвач лугьуз кьван, мискӀиндиз къвезвач. Гьабурухъ галаз рахадач, гьабурухъ галаз са столдихъ ацукьдач. Ну, квехъ галаз таниш хьана чаз са кьадар вахт, куь райондиз хтана, квехъ галаз, лугьуз жеда, разведкадизни физ жеда. Ви, гьикӀ лугьун, ви платформадал алачтӀани, куьн гьазур я яб гуз. Куьне куь фикирдал гъиз алахъзава, чарадан гъавурда кьаз алахъзава. Имни еке кӀвалах я. Гьа кӀвалах за чиз квелай алакьнавуна, за чиз гьавиляй куь тӀалабни за гьа фейи чкайра квез чӀал жагъизва, гьабур жуваз мукьва ийида. Гьамани лугьудайвал за чиз ораторвилин алакьун я. Тушни гьакӀ? Аллагь рази хьуй, Низамудин муаллим, куьне лагьай гафар дуьз лагьайтӀа, заз генани, гьикӀ лугьудайди, лув гудайвал хьанва генани ихьтин гафар яшадарзавайди, вучиз лагьайтӀа Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم рехъ гьам тир. Ам и кас я, а кас я, ида икӀ ийизва, им писди, хъсанди лагьана ийизвачир, гьам гьар са касдихъ галаз адал гафар авайди, куьн инсанрихъ галаз рахух, ам гьихьтин уровеньди, гьихьтин кас ятӀа. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام эгер ихьтин чирвал авай ксарихъ галаз ацукьнаватӀа, гьам чирвилерикай рахадай. Эгер ам ацукьнаватӀа ихьтин са ремеслодин инсанрихъ галаз, гьам гьа ихтилатдикай рахадай. Эгер ам ацукьнаватӀа аскервилин, амма понятие авай инсанрихъ галаз, ам гьа рекьяй рахадай. Яни гьи инсанрихъ галаз ацукьнаватӀа, гьабурухъ галаз, гьабур гъавурда кьадайвал рахана кӀанзавайди. Гьелбетда, чун гьаниз фейилани чна, урус инсанар я, абур диндикай гьич ихтилат авай туш, мусурман диндикай. Дагъустан абуруз гьина ятӀани авай са маса уьлкве хьиз даже авайди, гьатта абуруз гьина аватӀа чизвай туш. Ахпа чна абурухъ галаз, гьелбетда, чна чун инал рахазвай къайдада, или гьа къайдада чун рахаз хьайитӀа, кваз кьван тийиз хьайитӀа, санал ацукьиз тийиз хьайитӀа, бес Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, гьабурун асгьабияр и чи патара, чи чкадиз атана, бес гьабур чи инсанрихъ галаз чӀал жагъаначни, абуру са чӀал жагъаначни, а къайдада чун чна тухуз хьайитӀа, гьелбетда, инсан гена яргъал жеда диндайни, мусурманрин диндайни, гьакӀни дагъустанвиликайни. ГьакӀ хьайила ам чи бурж я а къайдада рахун. Сагърай, стха, заз куьне инал ихтилат авунва, урус дишегьли пудра накъвар атана лугьуз вичи вилера, чаз кӀанзава куьне гьахьтин суьгьбетар чи тамашачийрихъ галазни авун, сад авазва авун кӀанзавай хьтин лугьудайвал проповедьар. И халкьдин рикӀин гьиссер арадал гъизвай гьахьтин, за чиз, передачаяр чи тамашачийрихъ галаз элкъвена рахаз, за чиз, хъсан кӀвалах. Ахпа куьн фена куь жуван буржи кьилиз акъудиз, Меккадиз, гьана и вахт хьана вужар галай квехъ, куь чи Дагъустандин делегация лугьун чи фенвай кӀватӀалдин кьиле аваз фенва. Командировка чна лугьузвайвал Урусатдиз фена лугьуда, чи чӀал лугьудайвал, гьана хтанваз са гьафте хьана за чиз, Дагъустанда тӀимил кьван гьава къачуна чи хайи ватандин. Ахпа чун, ам хьана, кьисмет хьана Мекка-Мединадиз фин, умрадиз фин, малый гьаждал, гъвечӀи гьаждал кьисмет хьана, гьамани чӀехибурун поручение тир. Зун са шумуд сеферни гьаждал фенвайвиляй, тӀимил кьван тежриба авайвиляй, гьар гьабуруз акунва гьахьтин ракъуриниз. Шумудра фена куьн, сир туштӀа? Зун 13 сефер за чиз. 13 сефер хьана. Ну, в качестве руководителя зун ракъурнава. Ахпа чи самолёт ава, почти 200 кас лагьайтӀани жеда, 190 кас ава. Дагъустандай ва гьакӀни къунши чи Чечнядай, Кабардино-Балкариядин векиларни ава. Гьабурун кьиле аваз зунни ракъурна чӀехибура, кьве гьафте хьана чун гъвечӀи гьаждал. Шад жедай хабар ам я хьи, заз гьамиша за лугьузвайди я, эхиримжи йисара чи гьажийрин, гьаждал физвай, гъвечӀи гьаж хьуй, гьам чӀехи гьаж хьуй, физвай чи абурун тербия, чпи чеб тухузвай къайда, гьуьрмет, хатурвилелди, гьанал гзаф шадарзава зун. Вучиз лагьайтӀа зун уже са 16 йис я за чиз, генани гзаф туштӀа, гьаниз физ, хквез, гьа рекье аваз, руководитель яз гзаф вахтара зун ракъурнавайди я. Инсанар дегиш жезва чи. Поведение, кьилихъ, тухузвай къайда гзаф шадарзава гьа рекье, шукур Аллагьдиз. А чкайрикай ихтилат авуртӀа, гьелбетда, виридаз кьисметрай Аллагь, рикӀе мурад авайбур вири гьаниз агакьрай, виридаз акурай гьа чилер, чи играми тир Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام хьайи, ам гафаралди ахъайиз жедайвал авач, акуна кӀанда, тӀалабда за тамашачийривайни, мумкинвал авайбур исятда хьи, еке абур туш, вирида агакьдач, виридавай жедач, ам чна виридавай жеда лугьудач. Ну, исятда в среднем 100 000 манат физ жезва гъвечӀи гьаждал. Ну, гзаф инсанар ава хьи, за виридаз лугьузвач, опять-таки, эхь, ава кесибарни ава, агакь тийизвай инсанар авазва, ацӀанвайди. Ну, ава хьи чи арада ахьтин стхаяр, вахар, чпиз мумкинвилер авай. Мад гзаф зун шадарзавай кӀвалах ам я хьи, Кьибле Ватан Дагъустандай, хас яз лезги халкьдин векиларни гзаф ава. Къведайвал, вилик вахтара вири самолётда са кас я аквадай, аквадачир. Лезгийрикай, Кьибле Ватан Дагъустанда тӀимил авай. Исятда гзаф ава, шукур Аллагьдиз. Жуваз спокойно, регьятвилелди, абурузни регьят чизва, жувазни регьят чизва, вучиз лагьайтӀа заз уже лезгийрихъ галаз регьят я. Жуван гьабур кьиле тухуз, гьабурни, зун гьабурун гъавурда акьазва, гьабур зини гъавурда акьазва. Ва гьакӀни, гьелбетда, и халкьдин пак чкайриз фена хтанвай инсанар гзаф хьайила, гьелбетда, гьуьрмет, хатур, дин, бубайрин адетар, михьивал гзаф жезва арадал. Шамил гьажи, къе вун чаз мугьман хьунай чна ваз чухсагъул лугьузва, вун гьажи хьиз, вун муаллимни язва чаз, ви гьана ракъурнавай репортажрай акуна, квехъ галаз гьикӀ чи ватанэгьлияр, гьана авайбур, ина авайбур гьикӀ эгечӀзаватӀа, заз чиз куьне ийизвай кӀвалах мад сеферда заз лугьуз кӀанзава, тариф авуниз, чешне къачуниз лайихлу я, квехъ мадни еке агалкьунар хьуй, сагърай, Аллагьди хуьрай куьн. Чухсагъул.